Halo semua, kembali lagi dengan Ardi FM. Baiklah, di sini saya baru aja nih kedatangan satu buah keyboard baru ya. Ini adalah keyboard mechanical yang lagi rame nih di grup Mechanical Indonesia. Untuk harga di 300 ribuan, katanya sih ini worth it banget ya. Tapi karena reviewnya baru dikit, ya udah kita cobain aja langsung ya. Dan ini adalah keyboardnya Hexgear M2. Jadi kayak gimana sih untuk keyboardnya? Langsung aja kita mulai untuk video unboxingnya ya. Jadi di sini untuk paketnya seperti ini. Untuk packaging dari si sellernya kita buka dulu guys. Sekalian menjadi video unboxing bukti. Dan seperti inilah untuk box dari keyboardnya. Ini adalah keyboard mechanical dari brand Hexgear. Untuk serinya adalah Hexgear M2. Ini menggunakan layout 83%. Dan di sini untuk switchnya dia menggunakan yang warna hijau, yaitu Kyle Green ya. Kemudian sini dari serial numbernya. Di sini tulisannya Cina semua karena memang keyboard ini dia nggak masuk di Indo ya. Jadi ini belinya di seller yang dia beli dulu ke Cina lalu dia jual kembali di sini. Oke, di sini kita lihat untuk spesifikasinya. Dia menggunakan Type C wire, menggunakan switch Kyle mechanical switch. Untuk backlightnya dia cuman white light doang ya. Jadi untuk keyboard ini dia tidak RGB, cuman punya backlight aja. Menggunakan keycapsnya PBT ABS, layoutnya 83 key dan beratnya 600 gram. Untuk dimensinya menggunakan USB, kemudian di sini support macOS dan Windows serta Android. Untuk produknya Hexgear M2. Nah, di sini ada segelnya nih. Langsung aja kita buka. Artinya udah dibuka ya untuk si sellernya ngecek unitnya dulu. Kemudian di sini ada logo Hexgear-nya. Nah, di sini pertama yang bakalan kita lihat adalah keyboardnya ya. Sini kita angkat dulu guys. Nah, di sini ada covernya juga nih, pelindung debunya. Kemudian di sini ada kartu garansi berbahasa Cina dan panduan penggunaan ya. Nah, di sini juga ada fungsional atau kombinasi key-nya. Nah, di sini banyak banget. Karena ini nggak ada knobnya, jadi kita pakai FN aja, alias tombol kombinasi. Di sini juga sudah quality control pass. Dan di sini kita lihat nih. Yang kita dapetin pertama adalah keycap spooler. Nah, di sini adalah switch spooler ya. Sumpah ini harganya cukup affordable, tapi untuk aksesorisnya dia yang bagus punya nih. Karena ini adalah switch spooler yang modelnya bagus. Kemudian di sini kita lihat lagi ada kabel USB Type C-nya ya. Kabelnya biasa aja, tidak braided dan tidak ada apa-apa lagi. Jadi kita nggak dapet nih untuk switch tambahan bonusnya ya. Kemudian kita lanjut aja nih untuk ke keyboardnya. Di sini kita tinggal buka aja. Untuk harganya sendiri ini dia jual itu di harga 395.000. Kemarin saya beli pas tanggal 25, itulah diskonnya cukup besar, makanya saya dapat di harga 350.000 kurang. Di sini kita lihat nih, ini ada cover dust proofnya, jadi lumayan kalau lagi nggak dipakai kalian bisa tinggal giniin aja, walaupun bahannya tipis banget ya. Untuk keyboardnya ini layoutnya itu 83%. Nah, di sini untuk capsnya dia bagus banget ya. Di sini warnanya kuning, kemudian FN-nya di sini sangat lengkap. Kemudian di sini tombol-tombol ini dan di sini ada raw key-nya. Kemudian di sini juga untuk tombol-tombolnya bagus banget. Untuk spacebar-nya nggak retel guys, stabil banget ya. First impression ngetik di sini enak banget ya. Nanti aja kita sound testnya. Kemudian kita angkat dulu. Di sini tidak terlalu berat sih. Nah, di sini saya kan punya keyboard Ducky One ya. Ini dia jauh lebih berat. Walaupun ya memang kalau yang Ducky One itu TKL, tapi memang mirip. Kemudian di sini untuk bahannya ini dia plastik banget ya. Jujur kalau untuk top covernya nih, top case-nya ini plastiknya cukup ringkih ya rasanya ya. Plastik murah banget, wajar karena harganya 300 ribuan. Dan kita lihat ke bawah. Nah, di sini ada logo Hexgear-nya. Kemudian untuk kabel Type C-nya dia di tengah sini ya, bagus. Nah, di sini juga ada untuk positioningnya, jadi kita bisa pasin di tengah, di kiri ataupun di kanan. Kemudian di sini ada karetnya. Nah, ini untuk supaya gripnya itu tidak goyang-goyang. Kemudian di sini ada dua level adjustable ketinggian ya, ada yang rendah dan ada yang tinggi. Untuk keyboardnya cukup enteng ya, 600 gram dan untuk keycapsnya ini sudah jelas dia tidak tembus RGB ya. Di sini kita langsung pakai aja nih si punyanya Live for Gaming dari Hexgear nih. Jadi ini cap spoolernya punya Hexgear punya, dan untuk penggunaannya juga
Oh, sangat mudah sekali ya. Kemudian di sini kita lihat dulu untuk keycapsnya. Nah, di sini terlihat nih dia sudah double shot ya. Nah, di sini untuk warna hitamnya dan di dalamnya itu warna oranye, jadi double shot punya ya. Tapi memang di sini dia nggak tembus untuk LED-nya. Untuk keyboardnya itu di harga 300 ribuan ini dia sudah gasket mount ya. Nah, di sini kita bisa untuk flexnya ini mantul banget sih. Jadi kalau kita ngetik dikit aja tuh sudah pasti dia mantul-mantul terus. Saya pernah pakai Vortex series Ajas di harga yang mirip-mirip. Flexnya sih nggak segila ini sih. Ini bener-bener bagus banget ya. Tapi di sini saya nggak bisa bongkar karena keyboard ini kan tidak resmi dijual di Indo ya. Jadi lewat penjual, dan untuk garansinya dia ini cuma 3 bulan dan ketentuannya itu tidak boleh dibongkar ya untuk keyboardnya. Jadi saya nggak berani untuk buka dulu, mungkin sebelum garansinya habis. Dan di sini kita lihat nih untuk switchnya. Nah, ini mudah banget untuk dibukanya, untuk ditariknya juga lembut banget karena di sini dia sudah menggunakan 5 pin ya. Oke, dan untuk switchnya itu seperti ini. Switchnya nih namanya Kyle Green ya. Dia tipenya itu linear punya. Sini juga untuk hot swapnya dia sudah 5 pin. Dia masih menggunakan north facing ya, belum south facing. Untuk pemasangan switchnya kembali ke keyboardnya juga sangat lembut sekali ya. Mungkin di sini kita akan tes aja nih untuk sound test dari keyboardnya karena kita nggak bisa bongkar, jadi ya mohon maaf banget. Mungkin kalau sudah beberapa bulan penggunaan bakalan saya update lagi sih. Nah, di sini juga terlihat nih ada LED untuk mungkin untuk caps lock dan lain-lainnya. Di sini ada 3 nih, dan kita coba nih untuk colokin aja keyboardnya. Di sini untuk keyboardnya sudah kita colokkan nih ke kabelnya, dan terlihat nih di sini ada LED-nya ya. Dia backlight aja warna putih. Kemudian di sini ada di tombol tab ini ada tulisan Win sama dengan Mac ya. Jadi di sini sepertinya dia, kalau kalian menggunakan MacBook kalian bisa ganti ini ke modenya. Jadi nanti di sini bakalan tombol functionnya bakalan bisa berubah ya. Jadi seperti itulah untuk video unboxing serta nyobain nih dari keyboard Hexgear M2 nya ya. Menurut saya di harga segitu ini keyboard worth it banget, dan untuk keyboard pre-build nih kalian nggak perlu lagi nih untuk modif-modif ataupun ngemod apapun lagi ya. Kalian bisa tinggal pakai dan harganya yang di 300 ribuan itu udah oke banget. Menurut saya kalian nggak perlu lagi nih kayak ganti keycaps, ganti switch atau modding yang lainnya ya. Karena ini udah paket komplit banget sih untuk keyboardnya. Tinggal buka box dan langsung pakai aja. Nggak perlu lagi ribet kalian ganti keycaps, karena menurut saya nih keycaps bawahnya juga udah bagus banget ya. Tapi kalau kalian mau ganti pun nggak masalah, tapi nggak usah untuk ngemod yang lainnya ya. Dan untuk harganya yang di 300 ribuan ini menurut saya memang worth it banget ya. Paling tinggal daya tahannya jadi kayak gimana, karena keyboard ini kan nggak masuk di Indonesia ya. Dan untuk garansinya juga cuma 3 bulan, jadi paling nanti bakalan saya update lagi kayak gimana untuk keyboardnya. Jadi ya recommended banget untuk kalian beli ya. Apalagi stoknya juga di tokonya nggak banyak. Jadi seperti itulah untuk video unboxing dan nyobain dari keyboard Hexgear M2 ini. Jadi terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita ketemu di video yang lainnya. Bye bye.